Dharmanagar ni malkhung kolok phaimani, thik Jirania rail station o sok pai kheno kwbangma lukurok bai o jaga kasui tonjakha, naidi. Kwbangma o jaga lukurok. Tai kaisa hwnkha khe, Agartala ni simi phai tongmani malkhung. Thik omo bo omo hai kheno malkhung kolok kasui tonjakha. Sal kwdwkma romwi jorani bisingo malkhung sokpaiyani bagwi Jirania railway station o lukurok tabuk malkhung kasulai tongkha, malkhung kolokno naidi. ठीक है, आप रात में भी half day ले लें आज। हाफ डे छोड़ो, फुल डे ही ले लें आज। फुल डे ले लें। लोगों वाले के लिए अच्छा होगा। सर, आप लोग वो तो बेचारा को क्या होगा, वो तो जाएगा ही। हाँ, वही सर, वो रहने दीजिए सर। देखिए, जो कोई बात नहीं सर। ये हाँ, वो 10 दिन, 10 दिन, 10 दिन से घूमने से अच्छा है, एक महीना हो जाए सर। सात है तो सात तो 10। इंजन लेके सात, पब्लिक के लिए छः। हम समझ रहे हैं आपका प्रॉब्लम एकदम genuine, no doubt. हम ये एक्सेप्ट कर रहे हैं, हम ऐसा नहीं कि हम वर्दी पहने हैं तो अलग का हो रहा है, तकलीफ है आपको, नो डाउट। लेकिन इसका तो ये लोग से सॉल्व हो जाएगा। लाख रुपया तो ये लाख लोगों को सवारी को टिकट दे दिया आप लोग। बैठने का जगह नहीं है, 10,000 रुपये पे टिकट दे रहा है। भैया, बात कर लीजिए। हाँ, वो दे देंगे यार, मुझे क्या दिक्कत है? লিখিত লো, লিখিত লো। देखिए, यहाँ पर দিলে আমরা মানতে রাজি আছি। राइटिंग में मांग रहे हैं वो लोग। Acha, tini tamni bagwi o jaga rail kasulaikha? Rail kasulaimani hingkha hingke chwng Delhi no, Delhi passenger, Delhi Laisio train bai. Hingkha hingke train o jaga kwrwi, train bogi kom, hingke borok kwbangma borok no kai maya. Omo hai situation every Monday wngkha tei hai je borok kwbangma wng thango, maximum borok no kai maya. Kamo hai, tei bwswk hai chwng sojo khai china ba, borok sao adjust khaidi, adjust khaidi. Adjust khai chini khaiye bisingo jaga kwrwi borok bai borok nanglai sablai kai thanglaio. Dor lo, doja o lo ki kai thanglaio. Tobo se hamya se jaga kwrwi hingke bahai khe kalai, bahai khe thangna bo chwng borok. O bagwi chwng chini demand je bogi baire kha hingke borok kaham khe kebo subida bai thangmano hwnwi chwng abo uansugwi tini kasulaio chini demand je chwng jate borok bogi baire di hwnwi. Abo bagwi chwng tini oro kasulaikha ta. Acha, je omo hai wngma khe jorani bisingo phiyokjakyani bagwi de omo hai wngkha na bomo hai tamo? Jorani bisingo phiyok maya, bogi kom, borok kai maya wngma bagwi, tate borok joto borokno kai thangmanani subida mote khe abo bagwi, tate bogi bari thung hwnwi chwng chini demand, abo bagwi chwng tini kasu. Tini kaibwswk kasujak o jaga o? Puila kha to chwng demo kasulaikha, jeta Agartala ni phaimani abono kasukha, hwnkhe tabuk next tabuk bo ayang Dharmanagar hwnkhe train phai tongmani abo kasujak. Abo Jirania station o bathakjak kani train. Tabuk se jora tei norok bai o jagani staff rok kunu kok da sakha? Borok sakha, borok sakha khwnani simi bogi baire nai hinwi sao. Hwnkhe borok just mukhe simi sabo chwng sakha bongno chwng written o chwngno rwdi. Chwng je chwng aswasana mana mote, jate norok written rwkha je khwnani simi bogi baire nai hwnkhe. Thik ase, chwng written o mankha, chwng jate kunu mungsa borok baire yangwi bo. Chwng next time chwng bongno question khai mana mote authority rokno amo hai. Acha, nini sinimung? Ani sinimung wngkha Pulindra Debbarma. Kami? Ani kami Harisodar Para, NID, Agartala. Maliya, hingke baksa kaisi maliya, Jirania phaikha khe tei se borok bangwi thangkha khe ba oboni bagwi lama kasuna nangkha tini. Tini biyang biyang side ni train phaimani kasujakha? Tini oyang ni Dharmanagar ni simi phaimani bo kasujakha, hingke oyang Agartala ni bo kasujakha, Jirania bo. Tini bwswk jora twi no abo kasui lai tonglaimani? Abo bwswk jora twi kasui tongna abo to saimaya ko, jephuru solution wngkha aphuru no rohorjaknai ta. Acha, je o train khe sal brum brum no omo hai khe late khlai phaina bum hai? Sal brum brum no late khe phaimani karon khe tamo khe borok kwbang bwla, oboni bagwi somoi obtwi khe late wngwi phaio. Hwnkhe tabuk norok public wngwi tamo nai? Public naimani karon hwnkhe obono naio je tei kaham wngthung, teibo barinani nangthung. Obono ta daba kwbangma wngna nangnai, obo hai ta samung khe. Mane time to time norok time to time wngo manna nangnai, baksa kai manna nangnai, jotoni borokni wngo tongo, kaham hamya tongo hai diba? Aboni bagwi. Nwng tini bo jaga thana phaimani? Ani to para thana phaimani se tabuk lama hai kasajak hwnkhe ba ma tongkha ta bwchaui. Bwchaui ma tongkha. Nini sinimung? Ani sinimung khe Nipen, ani para hwnkhe Hakutisa. क्यों ट्रेन रुका है इधर में? ये ट्रेन जो है करीमगंज तक जाता है, लेकिन उसका बोगी छः है, उसमें पैसेंजर का पूरा दिक्कत होता है, अंदर बेहोश हो रहा है लेडीज लोग, पूरा प्रॉब्लम हो रहा है, उसमें पूरा जाने का जगह ही नहीं है। जोगिंद्र नगर से पूरा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, इधर जिरानिया तक आ गया, पूरा रिस्क, उसका लाइबिलिटी कौन लेगा? पूरा आदमी का एक रिस्क है, लेकिन वो चढ़ने के लिए जगह नहीं है। जिरानिया में पूरा बंद हो गया, अभी आगे क्या करेगा ये लोग, ऑथराइज बताएगा, रेल कर्तृपक्ष जो है वो बताएगा। कब से रुका है आप लोग इधर में ट्रेन? घंटा से घंटा भर के रुका हुआ है इधर। हर दिन ऐसे होता है क्या? हर दिन ऐसा ही प्रॉब्लम हो रहा है। इन लोगों के पास कोई सदुत्तर नहीं है, वो बोलने के लिए क्या, कैसा चलेगा, क्या ट्रेन बोगी बढ़ाएगा या नहीं, कुछ नहीं। अभी तक स्टेशन मास्टर नहीं आया हमारे साथ बात करने के लिए। कितना ट्रेन रुका है आप लोग इधर में? यहाँ तक दो ट्रेन रुका है, एक जो धर्मनगर अगरतला स्पेशल होता है और एक जो करीमगंज अगरतला डेमो होता है, वो दो ट्रेन रुका हुआ है इधर। तो आप लोग अभी क्या चाहिए? अभी हम लोग को अभी पुश दे दो और ज़्यादा। अभी पैसेंजर जो सवारी इधर खड़ा हुआ है, वो सभी आराम से जाए, कोई किसी को दिक्कत ना हो, लेडीज हो, छोटा भाई है, बड़ा भाई है, बुजुर्ग आदमी है, सभी सही सलामत पहुँचने के लिए बस बोगी चाहिए।